Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wieku ista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie raz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie raz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista im świeci. Amen. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje audiobook Perła Louis. Najświętsza Panna wzorem pokory i cichości. Rozpamiętywanie tajemnic jej życia. Chwała Jezusowi i Maryi Przenajświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Rozdział 21. Gody w Kanie Galilejskiej. Jaki to wspaniały i pełen prostoty wstęp do wpływu na ludzi. Jak to sobie wytłumaczyć, że Wszechmoc Boska raczyła się zniżyć do tak drobnych szczegółów życia ludzkiego? Jak, jeśli nie miłosierdziem i dobrocią? Abba Set się pyta, czy myślicie, że w tym cudownym wydarzeniu nie kryje się tajemnica?
jest tajemnica. Trzeba się jej z uszanowaniem przypatrzeć i wyciągnąć z niej naukę dla duszy. Przede wszystkim zauważmy, iż Chrystus zawsze, we wszystkim i wszędzie niejako kieruje się dwiema skłonnościami swego ludzkiego serca – pokorą i dobrocią. Ten, który chciał być zrodzony z ubogiej dziewicy, ten, który przeżył 30 lat życia swego nieznany, który chciał uchodzić za syna prostego cieśli, który chętnie przyjmuje zaproszenie na rodzinną biesiadę jako zwykły przyjaciel. Ten sam Jezus Chrystus będzie głównym i jedynym dostawcą biesiady Ojca swego niebieskiego przez wieczność całą. Oto jaka jest Jego pokora. Ten, który cudownie karmił przez 40 lat lud swój na pustyni codzienną manną. Ten, który ze skały wydobył wodę żywą, by ugasić pragnienie tego ludu. Ten sam Chrystus zatroszczy się o trochę wina, gdy zabraknie go przy godach weselnych, aby zaoszczędzić nowożeńcom małego upokorzenia, zawstydzenia, wyprzedza godzinę swoją i na prośbę swej matki czyni cud objawiający jego potęgę, a zapowiadający zarazem najliczniejsze dobrodziejstwa. Oto jaka jest jego dobroć. Panie i Boże mój, cud Twój w Kanie zdziałany, jakże mnie posila na duchu. Odtąd wierzę w Twoją opatrzność, czuwającą nad życiem sprawiedliwych. Widzę rękę Twoją ojcowską, rozdającą chleb i wino im potrzebne. Wiesz, odczuwasz, że i mały szczególik może często być rzeczą wielkiej wagi. I dlatego z tym samym odruchem serca napełniasz czarę weselną napojem, jak od wieków głębie oceanu potokami wód niezbędnych. Gdy po uczcie weselnej biesiadnicy wracali do siebie, każdy unosił z sobą bardzo różne uczucia. Czterej nowi uczniowie uwierzyli we wszechmoc tego proroka. Nowożeniec i jego oblubienica podziwiali delikatność serca, która im oszczędziła upokorzenia. Gospodarz nie mógł się dość nadziwić, iż wyborne wino zostało podane przy końcu uczty, jakby w oczach dobroci Bożej koniec sprawy jakiejś nie powinien być zarówno starannie przeprowadzony, jak i jej początek. Słudzy pozostawali w zdumieniu. Szybkość, nagłość cudu olśniewała ich. Jezus uczuł, że w sercu Jego otworzyły się źródła dobrodziejstw miłosierdzia, które już do końca świata nie zostaną wyczerpane. A pokorna i cicha dziewica Maryja, która w ciągu trzech następnych lat miała wieść żywot tak zatarty, iż niemal zapomniany, wracała do domku swego z bardzo pocieszającym upewnieniem, a mianowicie wiedziała o potędze swej wobec serca syna. Była tak pewna tego, że bez wahania powiedziała służącym: czyńcie cokolwiek wam rozkaże. I jej ufność nie umniejszyła się, nie zmieniła i nie zmieni nigdy. I dlatego od tak dawna, jeszcze i zawsze, przed nami, do nas i po nas,
Wystarczy jej rzec do tych, którzy są w potrzebie. Czyńcie cokolwiek wam rozkaże, to wystarcza. Maryja wie dobrze, że tak jak kapłani są szafarzami łaski, tak ona trzyma w ręce klucz otwierający skarbiec dobrodziejstw Boga. Zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przeciwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło Sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico Mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego,
módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławne pobożności, módl się za nami. Róża duchowna, módl się za nami. Wieża Dawidowa, módl się za nami. Wieża z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo saranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomoże niewiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez masy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo różańca świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała,
a za przyczyną Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy. Racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale pod wszelakich złych przygód racz nas zawsze bawiać, Pana chwalebna i błogosławiona. O Pani, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, synem swoim nas pojednaj, synowi swojemu nas polecaj, swojemu synowi nas oddaj. Pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Dzisiaj pozdrawiamy Maryjo Ciebie, jak Cię pozdrawiają anieli w niebie. Zdrowaś, zdrowaś, Panno Maryjo, boś Ty jest matką Syna Bożego, Tyś Królową nieba, świata całego. Tyś jest godno, Maryjo, tego. Tobie się kłaniają chóry anielskie, Ciebie pozdrawiają duchy niebieskie. Ciebie prosi i plemię ludzkie. Weź swą opiekę nasz Kościół Święty, Panno Najświętsza, niepokalana. Niechaj miłością każdy przejęty.